Nabonchauvin nilhah pha, jan pha, keiho langa hi Saturday jan 11:35, July 5 ahin, 2025. Tujan hi avel in gong kigong kit hanin, hiche suicide video hi kakigotna han hi asot tan, video in kachai hanin, first part chai vangin kalhadoh thei hen poi. Tai taona toh thua kigot got jing hana tujan hi bol jing hita ta chu, kahin bol jing kit han ahin, nabonchauvin damchet u katahsan in SK Studio subscriber ho jouse, nilhah seh in kahin taopeh jing hanin, keini nupa in jong taona kahin geldoh jing hanin, chutah le eiho i channel u SK Studio channel ahin, chutah le subscriber ahin, nabonchauva taona kahin geldoh jing hanin. Hiche channel a hi phat khat phat khat le topic chom chom ihin sei jing ding u ahin, Pathen thu lama ihin man jing ding u ahin, hiche channel hi tahsa le lhagao a phatchompi thei, tahsa le lhagao a kikhelna thei, tahsa le lhagao a hatna thei ho a hatah a ihin man ding u ahijeh in, Pathen lungdei lama Pathen thu le la toh kitoh a ihin man ding u ahijeh in, hiche SK Studio hi nanghon jong taona hin kom jing u ti chu kahung taona ahin. Ahile tuin thudang sei talouvin tujan a i topic ding u suicide kiti hi keini nupa in sot a pa kahung kigen han tujan hi avel a kahin sei kit ding ahin. Chuchu amasapen na hi kaloinu, kajinu in hin pan in tin, aban le aman apan, apat chai le, kin aman achai le, kei in closing remarks, kei hin achaina langa kasei ding hin tin, kahin sao sei lou ding ahin ken. Ama topic hoitah a kigot jeh a chu ama hi phat kahin hapeh diu ding, ahivang achaina lang le ken chaina khat kahin sem ding ahi. Now, the time is yours. Amasan kangailut kanam mite ho jouse le, hiche video hin ve ho jouse nabonchauvin kangailutna salam kahin bol hon e. Chuteng le tunaicha a hiche suicide case hi eiho inam sung uva jong hin phabep pi aumin, amaho insung family jouse jong kangailut nau, chuteng le kalunghempi nau jong kahin phongdoh masa hon in ahi. Tuni suicide video hung kibol hi, hiche hi amaho tunaicha a thilsoh ho jeh guh keu ahipon, tunaicha a keu hilouvin, khangthah ho adam laise ho hin ipi tile gentheina hahsatna ato teng u jongle, hiche decision hi, a decision lah uva hi panglou ding ham ti hi lunggel ngaitona kinei puma hiche video hung kisem ahijeh in, angai ho jouse amasapen in Pathen in phattheina boh hen. Amen. Hiche suicide case hi iga vetna hile, phat che masa ho, nidang phat lang lai kum phat che masa ho jouse chun iga vetna hile, non-Christian ho lah a hin aha um nom in. Ahivangin tulai khang a hin ivetna hile, khang ijat ham khat ahung che tan, hiche hi Pathen tahsan chate ho lah a jong, chuteng le Christian kahi ti ho lah a jong hin ahung um tan ahile, hiche hi phamo akisa lheh jengin, hijeh a chu hiche topic hi hung kisei gu ahin. Hiche topic chungchang thudol hi sei ding hile, abih abih a kihom khen hen lang hijongle, nikhat a seichai thei thil ahipon, nini nithum a seichai thei thil ahipon, sei ding hi atam atam jing ahin, ahivangin, tuni nikho hin, poimo inte, mi jah dingin phante, ahiloule khangthah, insung mite ho dingin phante, ti ho chacha neokhat hung kiladoh a hung kisei ding hi intin. Chuteng le hiche suicide case chungchang thudol a hin, hinkho kilah nomna hi, miching mithem ho, chuteng le hetna chihna pilna nei hon akhol dungjui uva hin, alhangpi hi kum chapang, ahung nungah til, ahung gollhang til kum 15 apat a 29, chuteng le jinei nailou ho lah a hin aha um nom e ti chu akimudohna lekha a kipat a kimudoh dungjui chu ahin. Chuteng le hiche tailou a jong chun kah lah lah, khangthah keu hilouvin ahan lah a jong chun aum nan ahivanga hiche kum kikah lah hi aha um nom dehset in, hijeh a chu nu le pa te ho, hiche kikah a kum chate naote nanei khah u jongle ichih theina diuva neokhat hung kisei gu in ahi. Chuteng le hiche suicide hi a reason tamtah iti dan a mihem hin, khangthah ho le chuteng le mihem ho hin, ahinkho hi deilou jeje na hinkho aman u ham ti hi, hiche hi a reason hi tamtah um in ahivang, eiho inam sung uva hi aha lhunna dehset reason phabep pi ahung kiladoh in. Hiche chu ahile akhatna a chu broken family ahin. Hiche hi nu le pa kikhen, nu le pa kitoh lou, nu le pa keu hilou, family kitoh lou, insung kitoh lou, ti ho lah a jong hin chate naote lah a hin aum nom in ahi. Chuteng le relationship, kilungsetna lampang, numei le pasal kikah, nupa kikah hilou, dongma kikah ahilou vai le loi le pai kikah ti ho jong hi relationship ho jeh hin kingailut val jeh ahilou vai hile kingailut dan dihlou val jeh ahilou vai le thil tampi, reason tampi aumin, hiche ho jeh in jong hinkho kilah nom in, chukit tah le sum le pai jeh ahin. Hiche hi tulai khanga jong hin aha um nom in, ajeh chu ipi ham tia hile, gal le tol hi tulai tah hi um ahin. Gentheina hi tampi mihem in akitoh in, chuteng le galjam ho dehdeh hin ahin to ahin. Hiche hi nei le gou jong bei ta, sum le pai jong lona ding nei talou. Hiche na kikah a dongma toh kina a ahilou le kikhen ho ahilou vai le nu le pa in jong hiti chun sum le pai hahsat jeh a achate chunga amopoh diu kalval a, ajo lou diu kalval a mopohna peh jeh a chaten pu jou lou. Hiche ho jong hi sum le pai dinmun a hin tampi hiche ho jeh hin chapang tampi, khangthah tampi ahinkho deilou hel a hinkho ana mang aumin, chukit tah le natohna mun a ti chu nu le pan ahetthem lou maithei hin, nupi upa ti ho hin na atohna mun a genthei athoh jongle thoh dan khat athem uvin, malai mite chun athem uvin, tulai khanga hin chate naote hi thil gal le tol ho jeh, chuteng le genthei hahsat jeh a natohnau mun hi nu le pa in hoitah a vetchil ngai in, ajeh chu natohna mun a jong lunggim val jeh, min asuh genthei jeh a jong kidei talou a hinkho kilah nom jong aumin, chukit tah le family problem, achate chunga achaten ipi adei ham hetpeh louva, achate ama adei dan a achate chunga thil bolsah got teitei, achate ho chu chihna thepna a lhasam ahilou le alhoh hoi lou ham khat chu alhoh hoi ho banga lolhing ding nomsah a, expectation sangtah nei jeh a achate chunga genthei tampi aumin, chukit tah le education lama lekha chihna thepna neina lama jong hin, school a jong hin mi tamtah, khangthah tamtah genthei athoh in, ajeh chu aloi le apai in anei jou ho, nei jou lou, jachatna tampi toh, hiche chu anu apan hetthem lou. Anu apa avet le agenthei jeh a achaten seidoh ngam lou. Hichu aguhthim a apoh. Chuteng le aloi apai in asuh genthei ti ho jong hi mi tamtah aumin. Chuteng le aloi le apai neh jat jat ne thei lou ti jong mi tamtah genthei thoh chapang in, tulai chapang in athoh jou lou ahi. Chukit tah le chapang khat chu alhoh hoi lou. Ha pana pang jing, lekha ha sim a asun ajan umlou a sim jongle alhoh hoi ho khat in chomcha khat asim a, a result a chun kibang lou a, ha pana pang alhoh hoi lou pa ham nu ham chu a result ahoi lou teng le anu apa in achate condition hetthem lou a, hiti a chu expectation sangtah nei a, jep a phoh ti ho jong hi achate a dinga ichan ham khat na mental problem anei thei u ahin, hiche ho jeh a jong hin kitha nomna lu, ama kidei louna hi ahung um nom in, chukit tah le introvert, mihem chate naote hin tin ahilou le khangthah pilhing hi jongle mi pao lou kiti ho hi, amaho hi aboi jep in, ajeh chu ipi ham tile mi pao lou ho hin lunggel aseidoh lou ahi jeh in, amaho hi alunggel u hi alungthim uva apoh poh jing u ahi jeh in, hiche ho mi pao lou ho lah a jong hin thina manna hitia ama le ama hinkho kilahna hi ana um nom in ahi. Hichu chu neo khat phabep pi tampi um jongle kahin lahdoh eiho society a aum khat chu ahi in ahi. Tuni nikho a hi khangthah ho lah a hichu hi kahin seinomna chu ipi ham tile, nu le pa hon gel leu chun, keiho khanglai, keiho khanglai ati diu ahin, nangho khanglai ho toh kipang talou ding ahi. Ajeh chu nangho khanglai a chu genthei tah a lou nakon uvin, in nalhun teng le an nahon uvin, hiti chun genthei tah a nilhum keh ulsa long in na natong uvin ahinla, genthei hi nana thoh jom jom jing uvin, hiti chun nana thoh hat uvin ahi. Ahinla, tulai khang a hin chate naote akivangpha in, nu le pa in gentheina athohsah be tapon. Hijeh chun, chate naote hin in jot meimei jong hi gentheina in ala tauvin, hahsatnan ala tauvin, thil neocha cha jong apoh jou lou ahi. Hijeh a chu keima own experience keu hilouvin, lekha a kijihdoh keu hilouvin, ken jong kahinkho a, ichan ham khat na kahin to jeh a tuni nikho a hi kaseidoh thei ahin ahi. Chuteng le keima hinkho neokhat kahin seinom chu ipi ham tile, keima hinkho jinga jong hin, ichan ham khat a gentheina, phat khat lai a chun kum phabep pi hi lhambuh noiya kichenga, sum le pai hahsat kithoh a, kapa jong cancer ana vei a, akum kit a jong kanu jong ICU a ana kipolut na. Hiti a chu insung jong, inchung jong window ho jong neilou khop ma hinkho ana kiman lai ho kavet le. Hiche lai chun, i society u hi aphat lou dan hi kahet khat hi ipi ham tile, mi agenthei lai sea hi, thuphalou kimop ti pa hi aum nom in, chuteng le seisetna, chuteng le musitna ti ho jeh hin, ei in jong ihinkho a ichan ham khat a hinkho kideilouna ana kinei jin ahi. Hiche jeh a chu tuni nikho a hi, gentheina tamtah hin thoh ji chate naote ho hi, nu le pa sopi u le nao in ihet them theina ding uva chu, neokhat kahin seigot ahi in ahi. Amasapen hin nu le pa panmun lit dan, a responsibility hin sei ing katin, nu le pa hi alhangpi a hi lungthim kihon angai e, open minded nei angai in, ajeh chu ipi ham tile, na lungthim akihon lou ahile, na chate chun na kichat ding u, alungthim na share lou ding u ahi. Chuteng le alungthim a share masang uva nangho in na lungthim u, na chate chunga chu hiti tang khati tang nati laise uva chu, na chaten alunggel asei lou ding u, aguh agal a thil ahin bol pan diu ahitai. Chuteng le, na lungthim u na chate dinga nahon lou ding u le, amaho in alungthim ahonna thei ding khat, alungthim hin, ahin ngaipi ding aloi apai kom ahin bel ji tauve. Hijeh chun hiche aloi apai chun, anu apan angailut sanga chu aloi apai in, aloi khat chu angailutna sang lou ding ahi. Hijeh chun nu le pa ichih theina diu khat chu ipi ham tile, na chate, na naote u chunga hin, ahithei chan a hin, na lungthim u kihong uvin. Kisip hih uvin, strict behseh hih uvin, ajeh chu aguh agal a chaten thil abol nom e. Chuteng le loi le pai koma, alungthim asei ding le aloi le apai chu Pathen neilou hi kha le, lampi phalou a apui sanga chu, nang koma alunggel asei a, aphalou chan gei a secret asei thei jong chu, nu le pa dinga semna thei di, direction ahoi lam joh, na taopina thei di lampi joh kihonna thei hiding ahi. Hijeh chun nu le pa hi akhatna a hin lungthim akihon angai e. Chuteng le, anina a hin ipi ham tile, Proverb sunga akimun a chun, Proverb bung 22 chang 6na a chun, chapang chu achonna ding dol a kilom in khoukhah in. Chutile, ateh gei a jong asuhmil lou ding, donlou a koi lou ding ahi ati. Chapang ati ahin, alen, hung gollhang ta, hung nungah ta ati poi, ken kasei hilouvin, Bible a kisei ahi e. Hijeh chun, hiche chapang chu, ati ahi jeh chun aneo a kipat na hi hil thei thei, chuteng le sei thei thei hi hil phat ahitai ti chu Bible in eihil u khat ahi e. Tuni hin nang nu le pa dinmun hi nailou a ipi nasei ham nei ti mai thei u ahin khat khat hin. Ajeh chu society u hi perspective lunggel hoilou pu nom hi itam jiuvin. Ahinla tuni nikho hin nu le pa dinmun kalhin nailou vanga, cha dinmun a kadinna, kanu kapan eibol dan experience a kona apha ase hintin, thil tamtah le chuteng le lekha a kona thil phabep pi hi kan lah khom a kahin sei ahin, hijeh chun nu le pa dinmun hilouvin cha dinmun a ka experience dan jong kahin sei ahin jeh chun nana lah khel lou diu ahi e. Chuteng le, hiche chapang khat chu aneo a kipat na nahil lou le, agollhang ahung nungah phat le chun vaigei ding ahitai. Hijeh chun aneo a kipat in hil in. Communication gap jong nei hih in. Ajeh chu ipi ham tile, na chate ho tulai hi gal le tol, chuteng le genthei hahsat in chate company a natong jong atam e. Chuteng le gam chom chom a um jong atam e. Hijeh chun aphat seh in na chate na naote hi thase louvin kihoupi jing un. Nikhat na li vei nga vei na call thei uvem. Ajeh chu kei kanun ana eina bol ji jeh a chu kahinkho ichan ham a eina sem jang ahi e. Apetna kathei da vanga. Hijeh a chu na chate ho chu hoilai mun a um jongle call ding thase hih uvin, hoilai a natoh ham, na phat hinam, na in, ahilou le na umna te pha hinam, ahilou ahile na lhunna pha hinam, na natohna pha hinam. Kihoupi jing jing un. Hiche communication gap hi ahung break teng le, chaten jong anu apa angailutna alhasam in, alunggel aseina alhasam in, nu le pan jong chate buina ahetthem louna gap hung um ji ahi, hiche kikah a chu hetthem ding ahi. Chuteng le, chapang khat chu na cha ham, na cha na nao na sopi ham khat chu pengthah hen lang, pengthah lou hi hen lang, Pathen tahsan hen lang, Pathen tahsan lou hi jongle, Bible sim ding hi addict abol theina ding phaten guide bol in. Ajeh chu ipi ham tile, kei kahinkho a kahetna khat chu ipi ham tile, kanu hin kho kahet thei a kipat na hi, ka ucha uva hi Bible chang ana hil jiuvin, sim jong kasim thei nailou. Hiti chun kaneo uva kipat na Bible eisim, eihil hil jing u hi, lungchin a kakoi hi 70, 80 nang tuchan a um nalai ahi, a verse hi kituh chan a kahet lou phabep pi um ta jongle. Ahivanga hiche chu kaneo lai a kana sim, kana by heart ho, kalungchin a kana koi ho chu apetna chu kei a dia phachom poi. Ahivanga khonung a kading kan kihet thei a, kache khelna di lampi, chuteng le lamlhang kajotna lampi jongle, hiche thu Bible chang a thu chu Pathen thuhing ahi jeh chun, kana pengthah nailou vanga chu athuhing chu Pathen in amanchah jeh a kalungthim a hi hung kilang jeh a eikai jangtu a pang ji ahi. Hijeh chun tuhin na chate chu pengthah lou maithei, Ahilou a le Pathen thu jong atahsan nailou maithei. Hijongle guide bol in phaten Bible sim ding addict sah in. Pathen in athu chu ahing ahi jeh in, ahinna ding aphat, aphat cha nataona jal a Pathen in ahin manchah thei ahin. Pathen in amanchah nom phat jongle ahin manchah thei ahi. Ahivanga athu chu alungthim uva akhum theina ding lampi chu Bible addict sah ding ahi. Chukit tah le, nachate chu koima cha chate toh compare bol hih in. Ajeh chu nacha chu ahin dan jat chom, amel jong jat chom, alimput jong jat chom, alunggel jong jat chom ahi. Na insah na inlhang chate chu iti lolhin jongle nachate chu amaho khuti ta, ei hi banga genthei tah a nang nakichom a, iti dan a nangho namit solou, namit mo deh duh tin koima cha chate toh nang chate compare bol hih in. Ajeh chu ipi ham iti ahile, amaho nachate chun ichan a hi aseidoh theilou, genthei apoh ham nang jong nahet lou ahi. Nu le pan jong ahet lou ahi. Chuteng le nu le pan genthei athoh chu chaten jong ahet ji lou ahi. Hijeh chun chaten jong nu le pa chu midang nu le pa toh compare lou ding. Nu le pan jong chate chu midang chate toh compare lou ding ahi. Amihina chu nangin nahet them pen ahin. Ipi ti lamdol in kibol le, achihna, athepna ahilou le, a level chan a chu ichan gei ding ham ti pa chu phatea vetpi ding, koima toh compare bol lou ding ahi. Hiche hi chate dinga hi lungthim pohnatna, mi mudana, muchina tulutpi u ahi. Na compare jing kei nu ham pa ham chu nachaten amu nom thei lou ding ahi. Hiche chu thilpha muchi ahipoi ti chu kahin seinom ahin. Chukit tah le nacha nanaote dinga hi nu le pa dinga poimo, apoimo pen chu ipi ham tile taona tan louvin taona neipi jing jeng in. Taona tan lou hila naneipi jing jeng ding. Chuteng le nachate chu hoilai mun a um jongle nataona chu, namitlhi lon chu atan lou laisea Pathen in hoilai a um jongle Pathen in aven ding ahi. Chuteng le lamlhang lho jongle kithoudoh untin lam jong ahin jot nikho um thotho ding ahi. Taona mitlhi kiti hi athon ngei poi, hijeh chun nu le pa ti ho taona ilhasam pou te. Chuteng le chate chunga nu le pa in ahet ding khat chu ipi ham tia ahile, investment phapen hi education ahipoi, chihna thepna ahipoi. Kahinkho a katu, i family a kanu kapan ana bol ahi jeh a, kei a dinga aphatchom jeh a tuni nikho a hi kahin sei thei ahi. Investment hoi pen hi lekha school a nagasol u ahipon. Mun khat a chihna thepna nagasol u ahipon. Investment phapen hi family crusade nabolpi ding ham, counselor naholpi ding ham. Hichu hin sum hasen uvin. Ajeh chu nacha nanaote chunga education a alag, alag, alag a nasen uva, ahinkho uva Pathen aneilou teng ule, achaina le nakanau hi thotho ding ahi. Nachate chu lekha them hih hen lang, lolhing hih jongle Pathen neite chu Pathen in alampi khat agonpeh in anu apa kana ahi ngai poi. Hijeh chun nu le pa ti ho hin investment hoi pen hi lhagao a investment phulutpi uvin. Hiche chu nachate chu hoilai gam a sol jongleu chun hiche muchi investment natolutpi pau chu pah adoi intin nason ding u, nangho dia lungmonna hi ding, kana hilou ding ahi ti chu kaseinom in ahi. Chuteng le sopi u le nao chunga hi kaseinom chu ipi ham tile, sopi u le nao ten jong ihet diu khat chu ipi ham tile, nasopi khat in lunggel ahin sei teng le, nanga ipi ham, kei a hiche hahsa kathoh hi me, nang thoh chu ipi ham ti. Mihem kiti hi igenthei thoh dan, igenthei thoh dan jong hi kibang lou hi. Tunia hi ken, hiche hi kagenthei tave, hiche kathoh jou poi kati chu khat dinga ana nop mai thei hi. Hijeh chun nang genthei toh nasopin genthei athoh chu compare bol hih in. Iti ham khat na nasopin alunggel ahin sei kha ahile, taopeh ding ham, natilkhou a angailou jongle taopeh in. Nataopeh theilou jongle tilse hih in. Ajeh chu Pathen in tilset kiti adeilou ahi. Bible sunga jong mi khat chu alam dihlou a puiset kiti hi Pathen in athetna, athetna ahi. Hijeh chun nasopi khat chu aphalou in til hih in. Aphalou a natil sanga chun nataopeh theilou jongle ima seida jingin, ngaipeh meimei in, hichu ama dia damna hiding ahi. Tilset lou ding ahi. Chuteng le ahithei chan in nasopin agentheina seile ngailhahpeh in. Houpi jing jing in, nasopi chu houpi lou sot in koi hih in ti chu sopi u le naote dinga, na siblings ho, na uchau kikah a hichu chu relationship chu phatseh a nakihoumat tu jing jing u angai e ti chu kaseinom in ahi. Ajeh chu nu le pa koma isei ngam lou hi, isopi u na, inao koma isei nikho aume, hijeh chu sopi u le naote ho jong Satan a napan louna dingin chingthei in ti chu kasei ahi. Chuteng le loi le pai kikah, hiche hi tulai khangthah te hon apoh jou lou. Anu apa koma lungthim sei thei talou, ajeh chu nu le pa strict gam ta. Asopi koma sei le nu le pa koma seidoh inte tia tamtah, khangthah tamtah in lunggel sei talou atam e. Aloi apai koma hin sei ta. Aloi apai chu ama tabang bang khang, akhang khat kibah api ana hi ji ahi. Hijeh chun mi tamtah hi loi le pai koma alhangpi hi alunggel seilou a um ho jong hi abui abui ahi. Lunggel seilou, loi le pai koma jong lunggel seilou, loi le pai jong neilou ho hi, amaho hi ahi lungthim natna nei nom ho hi. Hiche ho jong hi phatea nu le pa in vetpi ngai. Chuteng le loi le gol in nanei kha ahile, lunggel seilou mi nanei kha ahile, nachih thei angai e. Chuteng le nahet diu khat chu ipi ham tia ahile, naloi napai khat in lunggel ahin sei ahile, ahithei chan in tilse hih in nangin jong. Ajeh chu Pathen in talin amatsah ding ahile, abolnu thilse bol, gabolnu sanga atilse nu joh chunga talin amatsah ding hi len jo ding ahi. Hijeh chun nang chunga Pathen in talin napeh a punishment napeh sanga chun tilse da in, juphunga kai hih in, ahilouva ahile thilse muna kai hih in, thilse tilse hih in, ajeh chu Pathen nachunga lunghang ding ahi. Ama chunga alunghan sa nang chunga lunghang jo ding ahi. Hijeh chun chih thei angai e loi le pai kikah a jong. Chuteng le Psalm sunga ivet na hile Psalm number 119, tulai kasimna Bible chang ahi jeh chun, nathupeh dan ho nit a, naging ho toh kakivop jingin loi khat kahiuve, David in ati ahi. Mi jouse toh kicham dila um ding ahi. Ahivanga loi ilhen ding phat le David banga hi Pathen ging, Pathen henga tao thei loi jong kilhen angai e. Khangthah ho, chuchu ilung uva igel diu ahi. Chuteng le, hiche keu ahipon, hiche hi naloi napai in lunggel khat ahin sei teng jongle, totnopna nei hih in. Totnopna nanei sanga chu, nataopeh theilou jongle, English te thuchih khat asei in, thilpha nasei theilou le, ima seida jengin, ti ahi. Hiche chu eiho nam sunga khangthah ten jong ichepi u angai. Naloi napai khat u chu, thilse a natil sang chun, imacha seida le chun Pathen nachunga kipah jo ding ahi. Hijeh chun loi le pai jong nalhen teng ule, loi le pai pha Pathen nei ho kilhen uvin. Nataopeh thei, nagenthei ni le taona mol nagajutpi thei, nataokhompi thei mi kilhen uvin. Mi jouse toh vang kicham dila um vang chu apha ahi. Chuteng le, tulai khanga hi kilungset jeh a kitha mi tampi um in ahi. Ipi jeh ham itia le love relationship. Hiche tulai a hi nungah gollhang khangthah hon apoh jou lou khat ahi. Ahivanga ihet diu khat chu ipi ham tia ahile, mi khat jeh a nahinkho nalah ahile, Pathen hing hou nahipon, idol worship. Milim hou nahi, mihem hou nahi. Hichu Pathen in nachunga talin apeh teitei ding ahi. Hijeh chun milim hou kiti chu milim maiya hou keu ahipon, Pathen sanga mi khat nalungset jeh a nahinkho nadeilou chu milim houna ahi. Ahilouva ahile, mi khat sanga chu, Pathen sanga chu thil khat nangailut joh chu milim hou ahi. Hijeh chun nahinkho nakilah masanga Pathen in ingailut nau hi chomcha khat hijongle nalung hagel jiuvin. Ajeh chu, nomtah a Pakai Jesu Christa vana aum ding laiya, noptah a, luxury tah a um ding lai, noptah a um ding laiya, leiset a hi soh banga hung peng ahi eia dinga. Cross chunga jong ei ichonset dinga hung thi ahi, khela hung thi ahi. Hijeh chun, hiche nadongmanu, nadongmapa ho lungset toh chun Pathen lungsetna chu teh ahi in. Ajeh chu Pathen in purpose neiya nasem ahin, ipi bola, hiche Pathen in purpose neiya nasem chu numei khat jeh, pasal khat jeh a nahinkho nalah ding ham? Chuteng le a point nina a, khangthah ho dinga, nanu napa in agentheina phaten gel in. Chuteng le adihsetna nanu in nagentheipina. Lhako jingjen nahin vop a, adu jong aneh theilou, adei jong kivon theilou, genthei tah a jan jong imomo hila lhako navop ahi. Anei a jong thi le hin kikah a nanei ding ahi. Hijeh chun nahon dongma ahilou ahile, dongma khat jeh khat nangai jeh chun, ngai mama jong leu chun nanu te napa te toh nate lou diu ahi. Ajeh chun nanu napan ichan a nanga dia sacrifice abol ham, ti hiche laiya hi ilunga hi gel jingjing ding ahi. Ajeh chu ipi ham tile, nanu napa chu athu nangai lou teng jongle, nanu napa chun nanol lou ahi. Chuteng le, napai dang lou ahi, pam a nakoi lou ahi, navah thotho ahi. Chuteng le, bu naneh lou ni, nagilkel ni le, koi ham nahinpi, nadongmanu, nadongmapa ahipoi, nanu napa ahi, chi hailou ding ahi. Von nanei lou ni le, nadongmanu, nadongmapa napepoi, nanu napa nape ahi. Najum a, najachat ni le, koimacha najachat hupoi, nanu napa ahi. Hijeh chun, koimacha toh nu le pa te ahin. Hiche hi, nahet khen lou laise uva khangthah te hon, nache khel teitei diu ahi. Hijeh a chu, numei khat jeh, pasal khat jeh a chu, insunga nu le pa ngailutna toh teh lou ding ahi. Ajeh chu nu le pa ngailutna hi ana nasa ahi. Hiche chu point nina a khangthah te hon igeldoh diu ahi. Chukit tah le, Ihet diu khat chu ipi ham tia ahile, nahinkho chu nanga ahipoi. Pathen in free a mi tamtah hospital, oxygen kitoh a, sum tamtah apungkah oxygen man apeh ahi. Ahivang free a Pathen in napeh chu ipi bola nangin numei khat jeh, pasal khat jeh a nakilah ding ham? Hichu chu Pathen in nachunga hoitah a punishment napeh ding ahi. Hijeh chun tonsot a meidil a um sanga, hinkho abanchal a Pathen koma um ding, Pathen tahsan ding, Pathen thu dantah a jui a, Pathen lam sanga hinkho man ding chu eia dinga phachom jo, tonsot a dinga changei a phachom jo ahi ti haimil lou ding ahi. Chuteng le problem um laisea hi solution um ahi ti hailou ding ahi, sopi u le naote ho. Ajeh chu problem aum thei le chun solution um ahi. Solution chu hoiya a kona hung kon ham, mihem a kona hung kon poi. Ajeh chu David in Bible a hi Psalm sung khu abon in sim leu chun, ipi ti kimu am tia ahile, David ataona ho hi ivet na, David hi ahinkho nop asa poi. Ahivanga Pathen a akingaina pa akimu jing jing. Ahinkho anop lou vanga Pathen a akingaina atahsanna pa akimu jing jing. Hijeh chun hahsa genthei ichan gei hin thoh jong leu chun, hahsa genthei ichan gei hin thoh jong leu hen, Pathen a ikingai laiseuva problem jouse chu solution Pathen in eipeh diu ahi. Mi khat jeh a nahinkho nakilah sang chun, hapta khat an ngol in taovin, thi dih dih in Pathen bel in, Pathen in ichan gei a nadop sang ding ham chu chu akikhehna ahi. Khat jeh a nagathi chu nathi le akichai ahitai. Ahivanga Pathen jal a nathi ahile vang, Pathen in tonsot chan gei a jong kipaman napeh nalai ding ahi. Hijeh hiche kikah hi neokhat differentiate bol thei angai e khangthah te ho. Hijeh chun taovin, fasting nei in, Pathen bel in, numei bel hih in, pasal bel hih in. Khuti le Pathen in nanga dinga ahoi jo, apha jo, chungnanga akoipeh nalai, leiset a nagonpeh nalai ahi. Chuteng le mi jouse het dinga chu ipi ham tia ahile, thi nunga ikisei phat sang uvin, ihin lai uvin kisei phau te. Ajeh chu eiho society inam sung u hi ivet na hile, thi nung le ama chu mipha hi chu, ama hi ti chu ikiti tiuvin. Ihin lai sung uva, chenu chu hitia ana um a, chepa chu hitia ana um a, ikiti te ihiuve. Hijeh chun hichu hi ngau te. Ahithei chan a thilse hi, insah inlhanga polut pou tin, podoh pou tin, seilele pou te. Chusanga chun mi khat kitilkhouna thei ding ahilou le, ima seilou chu phajo ahi. Hijeh chun ihin lai uva kipahcha u te, mi phatna hi ha sei u te. Chuteng le, gentheina kiti hi ihet diu khat hi, leiset a hin aum den poi, hitia hi clockwise a hi che jing ahi. Tunia nomsa ho chu kiletsah hih in, ajeh chu jing le genthei ahi, genthei thei ahi. Tunia genthei thei ho chu, lungneo hih uvin, jing le nop nasah nikho hung thei ahi. Hijeh chun imacha hi aum den aum poi. Chukit tah le ipi ham tia ahile, Psalm number 119 chang 92 na, hichea hi Pu David in aseina, nadanthua kipah thanom lou hileng, eikigimbol petna kama athah thei kahitai, ati ahi. Hiche ipi aseina ham ti hi phatea giltah a kagel in ahile, Pathen a kingai ho toh kivop ma ahilou le, ama Pathen a akingai jeh a chu, genthei nikho a jong David jong chu lhasam ahi, mihem ahi jeh chun. Inu ipa jong lhasam thei ahi, kingai pou te. Isopi jong lhasam thei ahi, kingai pou te. David Pathen in kalungthim bang pu ati pang lhasam ahi. Ahivanga ipi bola mathah lou ham, a Bible changa aseina, ataona o chunga hin. Pathen a akingai jeh ahi. Hijeh chun, imathah louna dingin, chonset in ijat lha jongle Pathen chate chu mathah lou ahi. Hung kile kit thotho ahi. Chonse ponte tina ahipoi. Kile kit in lampi ajang ajot thei ahi. Hijeh chun, Pathen a kingai utin, Pathen tahsan ute, Pathen a lolhinna umin, Pathen a dinga imacha bolmo umpoi. Tuni nikho hi Pathen hi neocha igel jeh uva chu, Pathen itahsan nau lhasam jeh ahi. Tuni nikho hi i problem hi Pathen kom lhut poupou hite, sopi u le nao, nu le pa, inkote ho jouse. Ipi problem nei jongle Pathen bel leu hen Pathen in eiho a dinga, alampi pi ihin gonpeh dingu, lhosamna ihilou diu ahi ti chu chomcha a houlimna kahin nei hinte, Pathen in angai ho jouse phattheina boh u hen, kakipah e. Chai ta. Wow, very fast. How many minutes? 20, 28 la, kei a, ajo a introduction chu good 25 minutes. Bible class a kom ba chu 25 minutes a chu last worship, intercessory prayer, ijakai chu kachai jun, amang hoi. Ahile kajinu in ahin sei chai tan, a point hoi thei dan chu ijui val le, nasatah a iphatchompi ding u ahin, ken akhum khana kahin bol ding hintin, achaina kasem masanga thusim ni kasei nom in, Hiche thusim teni hi nasatah a keima hinkho a kakitilkhouna jing khat ahin, hichu ipi jeh a kahin sem tile, ajou a i topic u chu suicide ahin na. Hiche toh chun, hiche thusim toh chun kirelate ahi jeh a kasei nom ahin. Hiche thusim kasei ding pa hi khat pa hi, Rick Warren ti hi ihet soh kei diu ahin, The Purpose of Driven Life lekha sun pa. The Purpose of Driven Life, What on Earth Am I Here For? Hiche lekha ni ahi na. The Purpose of Driven Life chu one of the global book best selling book ni khat ahi na. 50 million ana kijoh doh chu, leiset chunga hi 137 pao a kile na, 137 language a hi translate kibol a, 50 million copies kijoh doh chu, ipi a New York Times a hi chun nasatah in kiso in, war a dinga one of the bookseller khat ahi dan chu na, chu ahin. Ajeh chu koiham tile, hiche ama thusim chu kasei nom ahin, Rick Warren ahin. KBC ten jong, ipi a, bidoi nei a hinkho man tin ana le uvin, Sunday school a ana kimang dan in kahen. Chuchu ama thusim hi chomcha kasei nom in. Ama hi international speaker ahin, seminar ho bol in, motivational speaker ahin, chutah le church jong anei in, tutua hi Saddleback Church hi pastor ahin. Ama hi athusim kasei masang a background chomcha gasei inge kating. Masanga pastor hi lai chun aman salary anei in, ahivangin The Purpose, 2002 a The Purpose of Driven Life book ahin joh a, nasatah a success ahung hi a chu, Pathen na natohna sungse a, 25 years Pathen na natohna pastor salary ana kilah ho jouse abon a nungle chu, a book success ahi a chu na. Hiche a pat na chu pastor lo kilah talou chu, tuchan gei a hi pastor lo lah talou na. Chutah le ama hin a income hi 100 lah a, 10% hi aman akilah a, 10% a hi ama hing a, 90% hi charity a pe chu. Rick Warren hi na. Hiche athusim hi very touching, very inspiring ahin, chuchu neocha kahin sei. Tua ama thusim hin sei taleng. Chubanga mi tilkhouva, nupa kikah couples ho tilkhouva, ahilouleh nungah gollhang ho tilkhouva, tehse nunao chapang mi jouse dinga chubanga tilkhou pa, ipi ham, chubanga mi tilkhou jing pa, mi ana phatchompi pa chu achapa hung kikhai lih chu, ana, achapa ama le ama kithat chu. Ama chapa le ama le ama kithat a chu nasatah a ama depression chi chu, depress hi a, alung anat dan dan chu, chubanga Pathen thusei, Pathen in amanchah pa chu, achapa ama le ama kithat phat na, 4 months, 4 months sung hi Pathen thu asei talou, pulpit alo talou, koima appointment alah talou, koima kimupi talou chu. 4 months sung chu ama le ama phat kipe a, spiritual heal kipe a, ama le ama taona a pan ala a, Bible simna anei chu 4 months sung chu na. Chuchu hi, ipi jeh a Rick Warren thusim kasei ham tia le, chubanga Pathen in amanchah pa, chubanga mi tampin aphatchompi pa chu, ama insunga lhun a, ama na poh jou lou chu. Nasatah a alunggih, nasatah a alungkham, alung, ipi a depression anei chu. Hiche phat na chu aman Pathen thusei angah aliu chu le. Ahivanga Pathen thusei angah chu, ngah pei louva, ama le ama kithana anei lou, ama le ama lhahsamna anei louva, achangseh a aji toh aphat aman a, Bible asim a, counselor ho kimupi a, apohgih ho chu, a close friends, a prayer partner, a church committee ho koma, a church leader ho toh share abol khom a, share abol khom chu na. Ahile abana, ama in ipi ti, a depression chu ipi ti overcome abol ham tia le, ama hin a church a hi faith committee anei in, friends anei in, counselor ho anei in, amaho koma chu apohgih ho chu share abol a, apoh khom u chu, apoh khom a hat, taona pan ha panga pang in tin, Bible tah sim a, hitia chu ama le ama, kachunga hiche lung ho hi kei hi lhasam thei kahi poi. Kei hi Pathen a kona gamla thei kahi poi. Tia ama le ama akhap peh a, ha bol a kibol a ta chu ama le ama. Ipi ham, Ama le ama ahahsat phat na chu share abol a, share abol na chu counselor ho akimupi a, ta chu ama le ama hung kitou del a. Iti depression chu overcome abol chu. Na. Hiche chu ama ipi jeh a jo ham tia le ama depression alhah a chu, aloi koma, ahilou le a insung inlhang koma, share mo abol lou chu. Atahsan kom, very close friends, prayer partner, ahilou le church sunga committee ho, na, lamkai bu um koma share bol chu. Milham jat koma, ahilou le aloi apai, just friend meimei ho koma share lou chu. Prayer partner ho tabang ho share chu. Hiche tabang chu hi, hiche man, chu tabang, hiti a chu panna nasatah a la chu na. Taona bana Bible sim a, aloi apai koma share bol jeh a chu agal ajo chu. Hiche chu hi in tuni in jong, ale ajou phat le, abon ani ni a conclusion kan bol khom ding ahi in tun. Second na ga chu te second thusim kasei nom hi pele, ipi ham tia le. Horatio Spafford kiti hi Chicago a Christian lawyer, businessman ahi in, very successful businessman ahi in. Ama hi nei le gou jong tampi nei ahi in. Ahivangin, Pathen mi hi a, abana Christian lawyer hi kit na, Pathen a hat, abana mi hausa. Hiche Spafford hi na, ama hi koi ham mi tia le. Chamna le lungmon ka din lui jin along. Lungdon tui sang len bang jong le. Ka het ding dol se, nangma nei hil chan chu, apha ta, pha ta, ka ding e. Hiche la sim pa chu, Horatio Spafford hi. Athusim hi lungset ama chu. Ama hi Pathen ging mi, Pathen a hat mi hi in, D.L. Moody ho toh hin very close friend, D.L. Moody ho toh hin friend hi uva ama hi, long story short kan bol chu, ama hin, 1871 a hin, Chicago a hin, The Great Chicago Fire kiti, meikong hin, ipi ti sei ding ham. 1871 a hi Chicago a hi meikong um, gam meikong um chu, hoiya hung kon ham kihelou chu, in le lou a kahse, gam le lei a kahse na hi chia chu, anei agou jouse kah chai kei chu. Chi Horatio Spafford hi na, 1871 a chu. Anei agou se a kah chai kei chu. Aman Pathen nungsun lou pi chu. Abana 1873 a hi, 1873 lou. Chi masanga chu achapa chang khat seh seh na jong hi damlou jeh a thi kit chu na. Anei agou jouse mei in akah chai kei, ani na a, achapa chang khat seh seh damlou jeh a bei kit chu. Abana 1873 a hi England a D.L. Moody crusade bolna a hi a family toh jao ding, trip chi toh gom a jao ding a hi kigot uvin tin. Akigong uva che tau chu. Ala che ding uva hi, Spafford hi, a business lang toh thil bol ding um jeh a, acha li, numei li toh hin ajinu asol masat chu. Asol masat ama hi ol a che ding atin le hin. Ajinu toh acha li jou li hi kong a tou lai tah uva hi kong chu tui a lhum in tin. Ajinu seh seh soh cha acha numei li ho chu abon cha kichai kei chu. Akichai kei kei la alung jong tun chan kimu lou chu na. Chuchu hi in. Ahile, hiche Spafford hin nasatah a ahinkho hi Pathen koma hi, why me ti chu na, kei ipi bola kachunga hiche lhung ham. Kanei kagou kichai jin, kachapa chang khat seh akichai jin, tun kacha li akichai kit in, atin. Twikhanglen a achate khehna mun a ve a che a chu lungdong behseh a, lungkham behseh a hiche la hi ahin semdoh chu. Itobang a alungkham vang a, alungjin vang a chu. Chamna le lungmonna kading alui ti hiche la hi asemdoh chu, twisanglen chunga chu. Ala chu koi a. Ave la hi kasim, hin sim. Chamna le lungmon kadin luijin alung, lungdon twisanglen bang jongle. Kahet ding dolse nangma neihil chan chu aphata, aphata kadingin, ati chu. Abanin, Pakai nahung kit ding kangah jinge, vangam nom kahung lhun kahsen, van sumkon gin le nang ogin ngah kahi, kalha dia iti kinep um hitam. Christa chu hijing hen kahinna bulpi, Jordan in eisukhum jongle, keima dinga olmona ding um dehlou, chamna thupha chu neihil jing ta. Chubanga ahinkho, chubanga ahinkho nopmo pa, chubanga ipi a lungkhamna, lungjinna neipa, seiding mo hila neipa chun, tui chunga la asema, Pathen a kilhamon chu. Pathen jeh a gal ajo chu. Ama hi athi chan geiya Pathen a kona gamla lou, Pathen a kona vahmang lou chu, Pathen atuhchah in chu athi chan geiya. Hichu chu veleu hen tulai a, tunin kasopite ho, video hin ve ho jouse nu le pa te nahiuvin, nungah golhang ho nahiuvin, chutah le chate naote ho nahiuvin. Leiset hi eima gel a jong i plan chi thei lou. Eima lunggel a thil jouse chi thei lou. I deilou lou kichang, ahilouleh i plan lou lou a thil um ti hi. Hijeh a chu, leiset hi kikhenna gam, kholjinna gam ahi jeh a hi, thil ho hi alah dan i thip lou uva le, eima kingaisetna, eima kimuneona ngen a kidim jing. Vaichatna jong mi kiphal lou, chihna themna mi phah lou jeh a chu ipi ham. Thil tampi ho jong kigop, ong kigop, ong kigop le kipudal jeh a, ipi ham hinkho chan, hinkho kilah ti hi atam tan. Hiche ho vang hi dihlou ahi. Pum dia dihlou ahi. Ipi ham, i hinkho kilah sanga chu, ajou jong kajinu sei tan. Thil hi ani ve lou chun na, permanent kiti khat cham lou chun. Na lungkhamna, na lunggimna, na lungjinna, na kana jong sotna sa lou chun na ni ve tau. Sot lou ni chun. Na kipana jong sot lou ding, i kana jong sot lou ding. Thil ho hi sotna sa lou chun leiset a permanent cham lou. Rick Warren in, ipi bola kachapa jeh a chu depression kanei a chu ipi bola ken kahinkho kilah dem. Kei le ka kihambol ning Pathen a hiche kachunga hung lhung ho hi Pathen in a purpose nei a lhunsah ahi ta, hatna, a ministry khanna anei chu. Masanga chu depression ho ministry ani neilou hi a. Achapa ahung thi a, mental illness ho anei a, ama le ama kitha kona chu mental illness lang, awareness lang ministry anga phudoh a, khantou bena anei chu na. Leiset a hi Pathen i bel lou va, Pathen akhatna i koi lou va, Pathen i kilamkaisah lou va le, hin dan hahsa, inchen dan hahsa, thil ho jouse kimaitopi dan hah kisa ahi. Hijeh a chu, itobang in na thohgimna hah hen, na thoh hah hen, na inchen hahsa hen. Ahilou le, leiset a dinga agenthei pen in kigel jong le chun, Pathen bel ta. Pathen na mu chu na. Patep u te kati chu na. Patep u te kati chu. Keini nupa jong nasatah a Pathen ka patep hen a result ka mu hen chu nasatah a. Hichu tabang i sei a le mi tahsan lou chu ei vang a Pathen patep. BD ka sim, UBS a BD ka sim lai a ministry chi ding ka hi chu. Ei vang a ministry ka chi ding a chu ja sum ka nei lou. Ka chi lou a le hi thei lou. Ka chi lou a le, chilanga ministry, college a te in, nasa ka point na jong kat ding u, ka chi lou thei jong hi lou. Ka chi tete ngai a le sum ka nei lou chu. Lunglut tah a ka tao Pakai. Tuni ministry chi ding ka hi in chi lou thei ka hi poi Pathen. Ei vang in sum ka nei poi Pakai. Lungset tah in bahari nei peng ka ti chu. Hichi ka tao masang a chu ATM a ka chen ten sum la um um ta chu bahari de ka mo ka nei deu te ATM a ka chi a sum ka ga vet le ka balance chu cheng 10 bou um chu. Ka hung kile a room a phat tah a ka tao in ten, ka tao, ka tao, ka tao, ka tao in ten bana ka tao chai a ka ga chen ten 500 ka draw de ka 500 ka draw le hung doh ta ba. Hoi tah cha pat a, cha pat a. Pathen in vang, ama i bel a, ama lunglam, ama thu le la a kipe ama i bel a vang, a chate taona mo na koi poi ti hoi tah ka experience cha ne vang. Tamtah i pe lou, ka bahari tham 500 i pe a chu ministry a ka chi a ka hung kile. Thil tampi, sei ding tampi um hi jong le, tuni topic u chu suicide hi jeh a, chang toh kimat a chu ka sei thu hi in. Tua 500 chung thu chu le Pathen Pathen tahsan u te, patep u te, i patep ma, ipi ham thil dang a um di ba ham, kamu di ba, kamu lou di ba ti le vang chu, ka hepoi na, ahivang a, Pakai in eipeh lou le thei poi. Itia le kimu hi phatah ka experience hi. Ti chu hi in. Phat chong sao jep ta in kasei nom tampi mo le, voice record si kit na um na. Phat chong sao jep ta in, hijongle ichan chu hi ngang kating. Kalung dei, kalung na chim tan kasei doh poi, ka kiphat lam jeh chun, 50 lang, 40 lang val ta na. Hijongle phat kit kit le sei kit nau hitin. Topic hi sei ding, aphat, abi bi a kong kiop ji han ding ahi in, tua pat na hi Pathen in pha sa le, topic jat chom chom, nahon jong suggest nahin bol thei u, hiche hin sei u, hiche chungchang a kihoulim u te nan ti vang le, feedbacks are welcome na. Ahi in, chutah le keinin hiche SK Studio hi Pathen henga tao jing, ka taopi jing hon in, ka tao jing hon in tun jong nilhah seh a SK Studio a ding ka tao hon a, subscriber ho jouse na ka tao hon ahi in, phat khat le lentah hung hi ding, ministry a dinga phatah a manchah hung hi ding, mi jouse a dinga phachom tah hung hi ding ahi, ti hi ka deisah na hi jeh in, taona nahin kop jing u ti chu ahi in, kihoulim jing u hitin, next a jong na topic hoi tah tah seikhom jiu hitin, Pathen thu a hi, ministry a hi, i kithoto ding u, i kitaoto ding u ti chu achaina kasei hitin. Ka jinun seinom a le chong phat ping ka ding seinom tilou na. Akhutia le, tunia dinga phat chomcha, chomcha dia sao sao. Chomcha sao tah ka la na chan chu hintin, nabonchauvin Pathen in umpi jing u hen lang, na lungboina, na lunggel, na seinom, na boina ama le, you're welcome to share na. Phone number pe lou lang vang hi, eiho, phone number kipe a le gamtin in pe ahilou lou asei jin. Instagram a Silas Kaiminlun ahilou le, mi cha in text thei u ahi na story na share lou vang le, you are welcome na. Ahi in. Hijeh chun, na pohgih chu na changin poh hih in. Please share. Na Pathen henga lhut in, ahilou le, na keini kona share thei, ahilou le, pastor khat kona share thei, na tahsan kona share in nang, na changin poh hih in. I changa i poh a le, thil phalou lou kigel jin hijeh a chu, i pohgih ho jouse share angai e, i tahsan mi koma, Pathen mi ho koma ti hi, kan seina ahi in, seikhel, seival, seilhil jouse, Pathen min in ngaidam kan thum in, nabonchauvin damsel uvin lang, Pathen in avel a mi video a kimu kit tah a seuvin, damna, hatna, hoina nape tauhen. Nabonchauvin, bye bye.